Ko fii ko muudo. Taho, yo en anndu muudo ko farilla. Wonande marɗo ko eta muudo. No annon e hadis selluɗo, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان، صاعا من تمر، أو صاعا من بر، أو صاعا من شعير، وفي رواية، أو صاعا من أقط. Nelaaɗo farli muudo kon e nder suumayee. Sa'aare immorde e tamaro, maa sa'aare immorde e ngawri, maa sa'aare immorde e muutiri. E riwaaya goo, maa ɗun sa'aare immorde e condi ɓiraaɗan, ani kosan yornaaɗan. Ko farilla, ko bee ittee. Ko heedi ɗon, e ko ittetee kon, ko ittetee kon, Nelaaɗo sappike ɗoo piiji, ɗi fof ko ñaameteeji. O sappaaki ɗoo mbuuɗi, لا درهم ولا دينار. Ko ɗun waɗi almaami ɓen tato, Imaamu Maalik e Shaafi'i, Ahmad, ɓee ɗoo yaari wonde ko ñaametee on tun ittetee, sellataa ka ittetee coggu ñaametee on. Abu Hanifa e Sufyaanu Thawri e Alhasanul Basri, Sa'iid ibn Musayyib e karamokooɓe goo, taabi'iina en, ɓee ɗoo inni no sella ka ittee coggu ngun, coggu ñaametee on, no sella ka ittee si tawii miskinɓe no hatonjini e muuɗum. Naam, ko ɗun ɗoo, ɗun ɗoo no selli, si tawii yehi haa tawi zamanu on ari, tawi miskinɓe no hatonjini kadi e mbuuɗi, fii conci, fii maafe, fii alhaaliiji goo, ɓay nan maaki, أغنوهم عن السؤال ذلك اليوم, wallee miskinɓe ɓen hara nden ñande ɓe toraaki, ñande julde, hara nden ñande ɓe toraaki hay huunde. Wallugol ɓe hara ɓe toraaki, naa ñaametee on tun. Si woɓɓe jonnii ɓe ñaametee, woɓɓe jonnii ɓe coggu ñaametee on mbuuɗi, ɓe torotaako. Si tawii ɓe heɓii ko ɓe soodoya maafe, ɓe heɓii ko ɓe sooda conci julde, ɓe heɓii ko ɓe ñawndora nden ñande, ɓe heɓii alhaaliiji ɗin, haray alaa ko ɓe toranoo. Ko ɗun waɗi, hii ka ɓurgol moƴƴugol, ko waɗugol ñaametee on, ko ɗun ɓuri moƴƴude. Sikke alaa ko Nelaaɗo tuggi honde mun kon, ko ɗun ɗon ɓuri moƴƴude. Kono non ka yonugol, ittugol mbuuɗi ɗin hino yona. Jooni heddii ko fewndo honde. En anndi ittugol ngol ko farilla, en anndi ko honɗun ittetee, no ittee ñaametee, ko ɗun ɓuri moƴƴude, no ittee coggu ñaametee on hara ko mbuuɗi. Jooni non ko jelu ittetee, ko ɓuri sellude kon, ko kilo 2 e feccere. Ɗun woni saa'uure nden, kilo 2 e feccere nendi ndin. Si ko nendi maaro, ko nendi foññe, ko nendi kaaba, si ko ɓiraaɗan, hara ko nendi ɗin, kilo 2 e feccere no yona. Woɓɓe wi kilo 3, woɓɓe wi kilo 2. Jooni non ƴetten hakkunde ɗon, kilo 2 e feccere. Fewndo honde no fottana ko ɓuri moƴƴude kon ittugol muudo, ko ɓuri moƴƴude kon, ko si woni subaka on juulaama, weetay e ko iidi. Suumayee, juldaandu yi'aama jemma. En waalike haa en juulii subaka on. Wonde ka subaka juula hakkunde ɗon e iidi on yaheede. Ittugol hakkunde ɗon ko ɗon ɓuri moƴƴude. Pellet, ɓay ko ɗon Nelaaɗo ittunoo. Himo rerɗini kadi yo itte ɗon. No heedi ɗon ka moƴƴugol, si woni lewru ndu yi'aama. Juldaandu ɓorde ka ndu yi'a ne, woyi, e hino lewru ndun ndu yi'aama, maa suumayee timmini balɗe 30, naange muti. On jemma ɗon kadi, ko on heedi e moƴƴugol ɓorde ka subaka juula hakkunde ɗon e iidi on. Ka dagagol, no dagi adintinnugol ɗon balɗe ɗiɗi maa ñallal. No arno e hadis Jaabir on, o wi, "كانوا يقدمونه بيوم أو يومين." Sahaabaaɓe Nelaaɗo, wano Abdullah ibn Umar e woɓɓe goo, hiɓe adintinnaynoo ñande julde nden ittugol muudo kon ñallal maa balɗe ɗiɗi. Maanaa, 28 e 29. Amma adintinnugol ɗun e nder suumayee on, ñande 5 suumayee, ñande 10, ñande 15, ɲande 20, woɓɓe ɓorta ɲande suumayee wi'i 1, eta e muudo kon. Ko goonga wano Shaafi'iyankooɓe ɓen hiɓe, e konngol Shaafi'iyankooɓe ɓen hiɓe wi'i ɗum, hiɓe dagini. Wa ba'd durul fatwa, e yoga e karamokooɓe ɓen no wi'i ella alaa, yani ka dagagol no ɓe wi'i no dagi. Kono wonaa ko haani few. No woodi karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ɓe inni dagataako fes ittugol muudo kon ka fuɗɗoode suumayee. Wi'ugol konngol min Ramadaana e nder suumayee on, ko goonga ɗon wi'aama min Ramadan e nder suumayee, ko am. Kono no waɗi takhsis. Ko wi'a ko zakatul fitri, ay zakat li ajli fitri, wal fitr la yakunu illa fi nihayati Ramadan. Ko inna ko muudo tayrudi. Taƴugol ngol ko faandaa ɗoo, naa taƴugol e ɲallal wo ɲallal si futuro heewi. Ko faandaa ɗoo ko taƴugol tuma suumayee gasi few. Ɓay ko ɗum wasi inna kadi Iidul Fitri, iidi tayrudi. No anndaa iidi waɗaama wo tuma on tigi taƴi hoorugol suumayee fes, maanaa o gayni suumayee few. Jooni non, no anndaa taƴugol fi suumayee on few, ko tuma suumayee on lanni fes. Kono ɓe inni ma qaraba shay'an utiya hukmuhu aw akhadha hukmahu. Si ko ɓatti huunde nden, no waawi ƴettugol ɲaawoore mayre. Ko tawata ko lutti ko ɲallal gootal maa balɗe ɗiɗi, no waawi ƴettugol ɲaawoore mun nden. Ko ɗum waɗi sahaabaaɓe ɓen, ko ɗum ɓe wanno. E sahaabaaɓe ɓen, e yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe. Mi yi'aali ka tawata goɗɗo e atti, waɗi, itti muudo mun on ɲande 5 suumayee maa ɲande 10 suumayee. Ko fii honɗum wi'ude yo on tigi accu haa imma ɲande 28 maa 29 maa 30? Ko neɗɗo no foti ka diina makko, o rento, o ƴetta ko ɓuri moƴƴude kon. On anndi ka aduna men ɗoo, enen fii aduna on, ko ko ɓuri moƴƴude kon ƴetteten. En ƴettay précaution kadi rentoɗen. Kala ko tawata bonnanay en, en, he, mi habboyo giɗo. Habboyo giɗo on. Ka diina kadi no mari habboyo giɗo. Habboyo giɗo, he, to taw hara jaka ittugol e muudo kon. Ittugol muudo kon ado 27, 28, tawa moƴƴa, habboyo giɗo, ɓay no gasa ittaade, ka tawata sikki sakka alaa. Hannde ittugol muudo, tentiri si ko mbuuɗi ittata. Si ko transferugol, transferay. Si ko naɓugol mbuuɗi jonnoya, a naɓay. Si ko no weli fii haa feƴƴiti. Maadaama no weli fii, ko honɗum haɗi waɗa ka tawata ɗoo sikki sakka alaa, yedde alaa few? Sa acci haa weetay ko julde. Maa ko faɗɗi janngo woni julde. A ƴetti a jonni miskiino on mbuuɗi, ko honɗum ɗum lorrete? Ko ɗum woni al ihtiyatu fi din, akhdhul haytati wal hadar fi din, amru matlub. Etagol rento ka diina muɗum. Ndaara ko tawata ko ɗum ɗoo ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɗoo ɓuri hisinde, ko ɗum ɗoo ɓuri ɓattaade e sunna on, ko ɗum ɗoo, hay so wi'ugol, hii no dagii, tawi no dagii. Kono ko honɗum ɓuri moƴƴude? O woynaa ɗum ɓuri moƴƴude. Hay waɗano ko ɓuri moƴƴude ko. Kono telen ka diina ɗon fayda yimɓe no wersindi haa wi'ugol, non hakkitande men alaa no men ɗum, o men ɗo ɓay karamokooɓe goo no wi'i ɗum, ɓay woɓɓe waɗi ɗum fatwa. Tawi ɓe akhi woɓɓe waɗi ɗum fatwa. Fii ɓe waɗi fatwa, a accitiray ko Nelaaɗo wannoo kon sabu goɗɗo waɗi fatwa, goɗɗum ko lundi ɗum ɗon. Hay si no dagii, haray ɗum ko wattangol fondo muraadu moƴƴude. En tori Allah yo Allah tawnu en juldeere nden. O arsika en ko ete muudo, o jaɓana en ko wonɗen e rewde kon fof, muudo ko e ko wonaa muuɗum. Wa billahi tawfiq. Haray kala faalaaɓe hendaade ɗiɗo no timmiri. Mi wi'ay on yo on aru ka YouTube. So on arii ka YouTube, windon ɗee inɗe ɗe ton hiɗon winda yeeso mon ɗo Docteur Mouhamadou Wuri Bari. Maa ɗum Duuɗe Diina TV, maa ɗum ko siga no woɗɗum gerdugol non, kono no serti seeɗa. Si windii ɗum ɗo, ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓitii yaltiray ni, si yaltirii ni ɲoƴƴon innde nden, maa ɗum ɲoƴƴon foto on goɗɗum e mum, ɲoƴƴen innde nden ɗo. Si ɲoƴƴii innde nden yaltiray ni, puusen ɗo, o hino ɗo vidéo. Si en arii ka ɗo vidéo, hino vidéoji ɗin fow ɗo, on yehi vidéoji ɗin.